Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini kita akan coba bacakan buku yang berjudul Potret Kehidupan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang dikarang oleh Ahmad Sunarto dengan penerbit Menara Suci Surabaya. Ya. Ini itu identitas bukunya. Mohon izin kepada penulis. Ini. Kemudian untuk cetakannya ini 1 Februari 2016. Untuk daftar isinya ada di sini. Ada bab 1, Muhammad adalah sumber keutamaan sosial. Kemudian ada kedermawanannya, pergaulan yang santun, dan sebagainya. Kemudian bab 2, dalil-dalil pasti atas kebenaran nubuah Rasulullah. Kemudian ini terdiri dari dalil-dalil rasional, ya, seperti ketabahannya, kemudian akhlak beliau yang mulia, kemudian beliau sangat takut kepada Allah, dan lain-lain. Kemudian ada dalil-dalil yang bisa diindra, ini halaman 95. Terus nanti bab 3 adalah Muhammad adalah nabi yang paling sempurna agamanya. Kemudian terdiri dari A, tujuan-tujuan Islam. Tujuan pertama ada menanamkan akidah, yang kedua memperindah lahir dan membersihkan batin dalam beribadah. Kemudian bagian kedua adalah tujuan kedua menyiapkan individu sebagai anggota yang berguna dalam masyarakat, ya. Kemudian tujuan ketiga yaitu memperbaiki masyarakat, pengertian global, kemudian dan sebagainya, ya. Kita masuk di halaman ke-9, bab 1, Muhammad adalah sumber keutamaan. Keutamaan sosial. Yang ke-1, kedermawanan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah orang yang sangat antusias dalam melakukan kebajikan, sedekah, dan hal-hal yang ma'ruf. Oleh karena itu, beliau adalah orang yang paling berlapang dada dan paling dermawan. Karena berdermawan itu memiliki pengaruh yang luar biasa dalam melapangkan dada. Beliau adalah orang yang bercita-cita tinggi, budiman, dermawan, dan penyayang kepada sesama. Beliau tidak mau mengecewakan orang lain, suka menolong orang yang susah, membantu orang yang papa, dan memberikan apa saja miliknya tanpa pernah merasa takut jatuh miskin. Beliau tidak pernah menyimpan suatu makanan untuk persediaan besok pagi. Beliau lebih dermawan daripada gumpalan awan yang tebal, atau daripada angin yang bertiup. Jika diminta sesuatu, beliau tidak pernah menjawab tidak atau jangan. Dan beliau juga tidak pernah berpaling dari yang meminta tolong kepadanya. Sebagai bukti beliau mengembalikan tawanan kaum Hawazan yang berjumlah 6.000 orang secara cuma-cuma, tanpa meminta imbalan harta sedikit pun. Apa yang ada beliau berikan. Itulah sebabnya ketika telah wafat, baju besinya masih digadaikan pada orang Yahudi penduduk Madinah. Padahal beliau adalah orang yang memiliki semenanjung Arabia dengan segala kekayaan alamnya. Semua penguasa dunia waktu itu sama tunduk kepada beliau. Namun hal itu tidak pernah beliau manfaatkan untuk mengeruk keuntungan barang 1 dirham pun. Yang beliau makan hanya kue kering. Halaman 10. Dan yang beliau kenakan hanya pakaian-pakaian yang kasar. Beliau sangat dermawan dalam menyambungkan harta, kendati pun untuk itu beliau sendiri rela bersabar menjalani hidup menderita dan serba kekurangan. Jika ada orang meminta sesuatu kepada beliau dan beliau pun memang sedang tidak punya, beliau sedang menjanjikannya. Beliau akan menjanjikannya, bukan menolaknya. Beliau akan menunggu pertolongan dari Allah. Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu mengatakan tentang Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau adalah manusia yang paling merasa cukup, paling lapang dada, paling berketepatan hati,
paling setia memenuhi janji, paling lembut jiwanya, dan paling mulia pergaulannya. Siapa yang melihat beliau spontan ia akan tertarik, dan siapa yang bergaul dekat dengan beliau ia akan mencintai beliau. Pada suatu hari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mendapat kiriman hadiah uang sebesar 90.000 dirham. Setelah menyimpannya di bawah tikar, beliau mengambilnya lalu membagi-bagikannya. Siapa yang datang memintanya pasti diberi sampai semuanya habis. Dan setelah habis masih ada seseorang yang datang untuk meminta. Beliau menjawab, "Aku sudah tidak punya apa-apa, tetapi cobalah bersabar. Nanti kalau ada lagi, aku akan memberimu." Melihat hal itu Umar berkata, "Wahai Rasulullah, Allah tidak membebani Anda terhadap sesuatu yang di luar kemampuan Anda." Tetapi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam merasa tidak berkenan atas ucapan Umar tersebut. Kemudian orang tadi mengatakan, "Berdermawanlah dan jangan takut, yang punya arsy akan kekurangan." Mendengar ucapan lelaki tadi, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tersenyum. Nampak sekali kegembiraan di wajah beliau. Ketika pulang dari perang Hunain, beberapa orang Badui menemui beliau untuk meminta bagian harta ghanimah karena tidak memperoleh apa yang diinginkan. Mereka lalu mengambil mantel beliau.